Bisi brumni hai khe taklaibo haino 48 Koromsora constituency ni bising khopjak Noboikani Munda parao bisi brumni hai khe taklaibo haino lukurokno chubachuni samungo yapri barokha BJP ni adong borom gwnang Paritosh Debbarma. Taklai bisio bo haino ri tei tok bwsarok thangwi bagwi kha. Taklai bai bisi ba kawi thangkha, obo hai khe luku hamkraini samungo yak barokmani borom gwnang Paritosh Debbarma. আজকে কি পাইলাম আপনারা? কাপড়। কাপড়। কিরকম লাগছে আপনার? ভালো লাগছে। ভালো লাগছে না? আপনার নাম? পার্বতী মন্ডল। Noboikani. Tamo malangkha tini nang jaga? Ri mankha ta. Bahai ma tong? Chakha mama ba. কি নিছে এখানে থেকে আজকে আপনারা? ইয়া, কাপড় সাপড় পাইছি আর। ও। কিরকম লাগছে আপনার আজকে কাপড়? ভালো লাগছে। যে আইনা দিছে তারা, কি করবেন আপনি? তো ভালো কইমু আরে। আপনার নাম? অঞ্জনা মুন্ডা। আগে কেউ এরকম করে আইনা দিছে না? না, আনছে না। Belai hambai, tini ani dara da Paritosh chini parao tabuk phaiwi manjak phaimani bagwi chini parani bororok belai tamni kok sanai pura mane buka tam ches wngma hai wng thangkha. Karon aswk dirgo din je kono rajniti ni bodol ni borok phano wngthung, kulam iko tabuk dara je ang bai je malai kwrwng lai mani tabuk daily no chini parani bororok somosya ba kaham hamya jotono salaio. Obo twi hinkhe chini para tai kisa development wngma hai, haino borok bongni khao tabuk kisa tongthokma hai wngkha. Tini to iko cherai rokno ri kisa bagwi rikha, hinkhe oboni maidhyome tai iko toksa kisa chini parao iko bagwi rina bagwi iko toksa rok twi phaikha ta. Hinkhe obono iko tabuk mane jara jara manjak, jara oro manjak phaijak, bongno simi bagwi. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.